हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। मैं हूं एकलव्य। बात करें ओपीएससी असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर 2026 जनरल अवेयरनेस प्रैक्टिस टेस्ट 32। यहाँ आपको 20 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। आज पर प्रीवियस पैटर्न डिफिकल्टी लेवल मॉडरेट रहेगा। चलिए शुरू करते हैं। In October 2025, which city in Odisha saw the establishment of the Namo Semiconductor Laboratory to boost the state's electronic manufacturing ecosystem? ऑप्शन ए कटक, ऑप्शन बी राउरकेला, ऑप्शन सी भुवनेश्वर, ऑप्शन डी बरहमपुर। ऑप्शन सी द करेक्ट आंसर भुवनेश्वर। नोमो सेमीकंडक्टर लैबोरेटरी भुवनेश्वर में स्थापित किया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट। Who was elected as the national president of the Bharatiya Janata Party (BJP) in January 2026, becoming the youngest person ever to hold the post? ऑप्शन ए अनुराग ठाकुर, ऑप्शन बी नितिन नवीन, ऑप्शन सी तेजस्वी सूर्या, ऑप्शन डी प्रमोद सावंत। ऑप्शन बी द करेक्ट आंसर नितिन नवीन। चलिए नेक्स्ट। In February 2026, a major protest broke out across India regarding the UGC Bill 2026. What are the primary focus of this proposed legislation? Option A, free education for all students. Option B, restructuring university grants into a loan-based system. Option C, merging the UGC with the AICTE into a single higher education commission. Option C is the correct answer, merging the UGC with the AICTE into a single higher education commission. चलिए नेक्स्ट। Which Odisha-born Hindustani classical vocalist represented the state and India at the Cosmopolis Festival 2025? Option A, Mukund Dev Sahu. Option B, Praful Kar. Option C, Sunanda Patnaik. Option D, Ramhari Das. Option A is the correct answer, Mukund Dev Sahu. ये ओडिशा का है। चलिए नेक्स्ट।
Which freedom fighter from Odisha is known as the Gandhi of Odisha for his dedication to non-violence and social reform? Option A Gopabandhu Das, option B Acharya Harihar, option C Navakrishna Chaudhary, option D Gopabandhu Chaudhary. ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर, गोपबंधु चौधरी। याद रखना रखना गोपबंधु दास उत्कल मणि कहा जाता है, लेकिन गोपबंधु चौधरी को गांधी ऑफ ओडिशा कहा जाता है। ये भूदान मूवमेंट में शामिल हुए थे और सिविल डिसोबीडिएंट एंड क्विट इंडिया मूवमेंट में भी शामिल हुए थे। ठीक है, क्विट इंडिया अच्छा से लिख देता हूं। ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर, गोपबंधु चौधरी भूदान आंदोलन में जन के थे। इसके अलावा सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट और क्विट इंडिया मूवमेंट में भी शामिल हुए थे। चलिए नेक्स्ट। The 1923 Kakinada session of the Indian National Congress was significant for Odisha because it led to the official recognition of which provincial committee? Option A Utkal Union Conference, option B Utkal Pradesh Congress Committee, option C Ganjam District Congress, option D Odisha State People's Conference. ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर, उत्कल प्रदेश कांग्रेस कमेटी। चलिए नेक्स्ट। In April 2026, Parliament discussed a constitution amendment bill to increase the size of Lok Sabha. What is the proposed new maximum strength of House mentioned in the draft? Option A 650, option B 750, option C 850, option D 1000. Option C is the correct answer, 850. चलिए नेक्स्ट।
The anti-defection law 10th schedule was in the news in early 2026. Under which constitutional amendment was this schedule originally added? Option A 42nd amendment, option B 44th amendment, option C 52nd amendment, option D 61st amendment. Option C is the correct answer, 52nd amendment. Fifty-second Amendment Act of 1985. चलिए नेक्स्ट। The Integrated Aqua Park IAP, a major project in Odisha costing 100 crore rupee and highlighted in October 2025, is located near which reservoir? Option A Rengali, option B Hirakud, option C Upar Kalab, option D Indravati. Option B is the correct answer, Hirakud. चलिए नेक्स्ट। Which unique geographical feature in Odisha is the only site in India where 3 species of crocodiles, saltwater, mogar and gharial are found? Option A Bhitarkanika, option B Similapal, option C Satkosia, option D Chilika. Option C is the correct answer, Satkosia. चलिए नेक्स्ट। According to Economic Survey 2025-26, what is the projected real GDP growth for India in the fiscal year 2026? Option A 6.5%, option B 7.0%, option C 7.4%, option D 8.2%. Option C is the correct answer, 7.4%. चलिए नेक्स्ट। The Stand Up India scheme, which was extended in 2025, provides bank loans for greenfields enterprises to which target group? Option A small and marginal farmers, option B SC, ST and women entrepreneurs, option C unemployed youth in urban areas, option D ex-servicemen only. Option C is the correct answer. Option B is the correct answer, SC, ST and women entrepreneurs. चलिए नेक्स्ट।
विज्ञान टेक 2026 हेल्ड इन मई 2026 emphasized the whole of government approach to which major scientific goal. ऑप्शन ए मैन मिशन टू मार्स, ऑप्शन बी विकसित भारत 2047, ऑप्शन सी टोटल इराडिकेशन ऑफ मलेरिया, ऑप्शन डी 100% रिन्यूएबल एनर्जी बाय 2030. ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर, विकसित भारत 2047. चलिए नेक्स्ट. In early 2026, India reported the successful testing of the NAG missile system MK2. What type of missile is the NAG? Option A surface to air, option B anti-ship, option C anti-tank guided missile ATGM, option D air to air. ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल. चलिए नेक्स्ट. Which nuclear powered ballistic missile submarine SSBN is scheduled for commissioning into Indian Navy in early 2026? Option A INS Arihant, option B INS Arigat, option C INS Aridaman, option D INS Vikrant. ऑप्शन सी द करेक्ट आंसर, Aridaman, INS Aridaman. चलिए नेक्स्ट. The Indian Air Force is set to conduct its first indigenously assembled C-295 transport aircraft in 2026. Which city hosts the facility where these are being assembled? Option A Bengaluru, option B Hyderabad, option C Vadodara, option D Nasik. ऑप्शन सी द करेक्ट आंसर, Vadodara.
चलिए नेक्स्ट। The State of India's Environment 2026 report highlighted that extreme weather events occurred on what percent of days in the preceding year 2025? Option A 50%, option B 75%, option C 90%, option D 99%. Option D is the correct answer, 99%. चलिए नेक्स्ट। Which invasive species, often called forest fire fuel, was identified in 2026 as occupying nearly 50% of India's forest and scrublands? Option A eucalyptus, option B lantana camara, option C Prosopis juliflora, option D water hyacinth. Option B is the correct answer, lantana camara. चलिए नेक्स्ट। The Swachh Odisha scheme, which received a 1600 crore allocation in late 2025, primarily targets which sector? Option A rural sanitation, option B urban waste management, option C industrial pollution control, option D coastal cleaning. Option B is the correct answer, urban waste management. चलिए नेक्स्ट। On National Panchayati Raj Day 2024, April 24, the government launched the Model Youth Gram Sabha initiative. In which year was the 73rd Constitutional Amendment Act Panchayati Raj enacted? Option A 1990, option B 1992, option C 1994, option D 1996. Option B is the correct answer, 1992.
थैंक यू, आज के लिए इतना ही। और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने के लिए आपको यहाँ जाना पड़ेगा, यूट्यूब चैनल फॉलो कीजिए, यहाँ आपको पीडीएफ मिलेगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो कीजिए, यहाँ ज्वाइन कीजिए। और आज के लिए इतना ही, रखता हूँ, धन्यवाद।